Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzaklarda, ağaçları gökyüzüne kadar uzanan ve çiçekleri her mevsim açan büyülü orman adında bir yer varmış. Bu ormanda tüm hayvanlar, çiçekler ve hatta ağaçlar bile konuşurmuş. Ancak geceleri ormanda herkes uykuya dalmadan önce küçük bir peri ormanın içinde dolaşır, her çocuğa tatlı rüyalar fısıldarmış. İşte bu peri, uyku perisi Lili adında sevimli ve minik bir uyku perisiymiş. Lili'nin sihirli tozları varmış. Bu tozlardan bir parça serptiği anda herkes huzurlu bir uykuya dalarmış. Ancak bu tozların çok özel bir gücü varmış. Sadece ormandaki çocukların hayallerini gerçekleştirebilecek kadar güçlüymüş. Bir gün Lili ormandaki hayvanları uyutmak için dolaşırken ormanın en sevimli tavşanı olan Pofuduk uyumakta zorlanıyormuş. Kafasını yastığına koyuyor ama bir türlü uyuyamıyormuş. "Merhaba Pofuduk," demiş Lili nazikçe. "Bu gece neden uyuyamıyorsun?" Pofuduk iç çekmiş. "Bu gece çok heyecanlıyım çünkü gökyüzündeki yıldızların hikayesini merak ediyorum. Onların parıltısını çok seviyorum ve acaba bir gün ben de onlar gibi parlak olabilir miyim?" Lili, Pofuduk'un dileğini duyunca gülümsemiş. "O halde bu gece sana yıldızlarla dolu bir rüya hediye edeceğim," demiş. Ardından sihirli tozlarından bir parça alıp yavaşça Pofuduk'un üzerine serpiştirmiş. Bir anda Pofuduk kendini gökyüzünde bulmuş. Küçücük bir yıldız olmuş ve diğer yıldızlarla birlikte parlamaya başlamış. Pofuduk rüyasında yıldızlarla dans ederken Lili diğer hayvanların yanına gitmiş. Uyumakta zorlanan bir sonraki arkadaş sevimli ayıcık Mimi'ymiş. Mimi kocaman gövdesini kıvırıp yatmış ama gözleri hala açıkmış. "Neden hala uyumadın Mimi?" diye sormuş Lili. Mimi gülerek, "Bu gece ormandaki en tatlı balı rüyamda görmek istiyorum," demiş. "Balın tadını düşünmek bile uyumamı zorlaştırıyor." Lili sevimli bir gülüşle, "O zaman sana hayatının en tatlı bal rüyasını vereyim," demiş. Mimi'nin üzerine sihirli tozlarından serpip onu rüya alemine göndermiş. Rüyasında Mimi uçsuz bucaksız bir bal ormanına gitmiş. Ağaçların dallarında bal dolu kavanozlar asılıymış, her biri diğerinden daha tatlıymış. Mimi bir yandan koca patileriyle bal yerken, bir yandan da Lili'ye teşekkür ediyormuş. Sonra sıra minik kuş Çıt Çıt'a gelmiş. Çıt Çıt, ormandaki en tatlı şarkıları söyleyen küçük bir kuşmuş. Ama bu gece uykuya dalmak istemiyormuş çünkü rüyasında dev bir gökyüzünde özgürce uçmayı hayal ediyormuş. "Merhaba Çıt Çıt," demiş Lili. "Uyumak istemiyor gibisin. Neden böyle heyecanlısın?" Çıt Çıt kanatlarını çırparak, "Gökyüzünde bulutların üzerinde dans etmek istiyorum," demiş. Lili gülümseyerek, "O halde sana bu rüyayı hediye edeyim," demiş ve Çıt Çıt'a sihirli tozlarını serpmiş. Çıt Çıt rüyasında kendini gökyüzünde, bulutların arasında bulmuş. Rüzgarla dans ediyor, bulutlara dokunuyor ve gökyüzünde özgürce uçuyormuş. Böylece Lili gece boyunca bütün orman hayvanlarına güzel rüyalar getirmiş. Hepsinin dileklerini tek tek gerçekleştirmiş ve onları tatlı uykularına göndermiş. Gece ilerledikçe bütün hayvanlar rüyalarında mutlu, huzurlu anlar yaşamışlar. Güneş doğarken Lili ormanın derinliklerine çekilmiş, kendi küçük yuvasına dönüp sabahın ilk ışıklarıyla uykuya dalmış. Büyülü ormandaki tüm hayvanlar gece boyunca aldıkları bu güzel rüyalarla Lili'ye minnettar kalmış. O günden sonra her gece uyku perisi Lili ormanın dört bir yanını gezip tüm çocuklara güzel rüyalar getirmiş. Her gece yeni maceralarla dolu rüyalar gören orman halkı sabah uyandıklarında Lili'nin sihirli dokunuşuyla güne mutlu başlamışlar. Ve gökyüzündeki yıldızlar gibi uyku perisi Lili'nin masalları da tüm çocuklara huzur getirmiş. Masal burada bitmiş ama Lili'nin hikayeleri her gece devam etmiş. Yeni rüyalarla dolu ormanda kim bilir başka ne maceralar yaşanmış. Bu ve buna benzer hikayeler için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.